Paikhiatna a lian 10. Tua ciangin Topa in Moses tungah, Faro kiangah pai in, bang hang hiam cih leh amaute lakah hih keima limte ka lah theih nading le keimah in Egypt mite ka mawlpihna le amaute lakah bang limte bawl khin cih na theih cihna thu na tate le na tute zakna ah na gen theih nading le Topa ka hihna theihna dingin ama lungsim le a nasemte lungsim ka khauhsak hi, a ci hi. Tua ahih ciangin Faro kiangah Moses le Aaron pai-in ama kiangah, Hebru mite Pasian Topa in hih bangin ci hi: Ka mai-ah nang le na kiniamkhiatna ding bangtan vei nial ding na hi hiam? Amaute in keimah hong biak theih nadingin ka mite paisak in. Bang hang hiam cih leh ka mite paisak ding na nial leh zing ciangin na gam sungah khauphete kong paipih dinga, kuamah in leitang a muh theih lohna dingin tuate in lei maitang khempeuh tuam ding uh hi. Gialpi khit ciang nang ading a om lai sunte amaute in ne ding uh hi. Tuate in gamlakah a po nangma singkung khempeuh ne ding uh a, nangma innte le na nasemte khempeuh le Egypt mite inn khempeuh dim ding uh hi. Na pu na pate uh leitung tungah a pian uh a kipan tuni dong tua bang a muh ngei lohte uh hi ding hi, ci hi, ci-in a gen hi, ci-in a gen hi. Tua ciangin amah kihei-in Faro kiang panin a paikhia hi. Faro nasemte in ama kiangah, Eite tungah hih mipa bangtan vei thangzak hong hi nih loh ding ahi hiam? Amaute in amau Pasian Topa a biak theih nadingun mite paisakin Egypt a siatna theitel nai lo na hi hiam? a ci uh hi. Tua ahih ciangin Faro kiangah Moses le Aaron kipaipih kik hi. Faro in amaute kiangah, Pai un, Topa na Pasian uh va bia un, ahi zongin kua teng pai ding na hi uh hiam? a ci hi. Moses in, Ka khangnote uh le ka khanghamte uh tawh ka pai khawm ding uh hi. Ka tapate uh, ka tanute uh, ka tuuhonte uh le ka bawnghonte uh tawh ka pai ding uh hi. Bang hang hiam cih leh Topa adingin pawi khat ka kham ding uh hi, a ci hi. Faro in amaute kiangah, Note tawh na naupangte uh kong paisak tak leh note tawh Topa hong om ta ve. En un, note in gimna hoih lo na nei uh hi. Tua bang hi lo ding, note lak panin pasalte pai unla, Topa va bia un. Bang hang hiam cih leh tua pen nomau ut ahi hi, a ci hi. Faro omna panin amaute kihawlkhia hi. Tua ciangin Topa in Moses kiangah, Egypt leitang tungah amaute hong ompih in, gialpi in a den bang kung khempeuh a ne ding, kauphe sapna in Egypt leitang tungah na khut zankhia in, a ci hi. Tua ahih ciangin Moses in Egypt leitang tungah a ciang khut zan a, Topa in tua sun tawntung le tua zan tawntung leitang tungah nisuahna huih a nungsak hi. Zingsang ciangin nisuahna huih in kauphete hong tun khin hi. Tua masiah kauphe hon tua bang a tam om ngei lo, cikmah ciangin zong a om kik ngei lo ding. Egypt leitang tung khempeuh kauphe hong om a, Egypt gam buppi ah a dim uh hi. Bang hang hiam cih leh tuate in lei maitang khempeuh tuam uh a, leitang mial hi. Tuate in leitang tungah kung khempeuh le gialpi den bang singkung gah khempeuh ne uh hi. Egypt leitang tung khempeuh ah gamlak singkung hitaleh, kungno hitaleh a hing khat beek om nawn lo hi. Tua ciangin Faro in Moses le Aaron nawhsap a, Topa na Pasian tung le nangma tungah ka khial khin hi. Tua ahih ciangin tu-in ka khialhna hong maisakin, tu-a khatvei beek kong thum hi. Keima tung panin hih sihna lakhia dingin Topa na Pasian tungah thum in, a ci hi. Tua ahih ciangin Faro kiang panin amah paikhia in Topa tungah a thum hi. Topa in a nitumna huihpi hat mahmah khat nungsak a, tua huih in kauphete lamto in San Tuipi sungah a denna hi. Egypt gam sungah kauphe khat zong om nawn lo hi. Ahi hangin Topa in Faro lungsim khauhsak a, amah in Israel mite paisak lo hi. Khuamial gimna. 21. Tua ciangin Topa in Moses kiangah, Mite in khuamial sungah zawhna ding Egypt leitang tungah khuamial a om theih nading vantung lamah na khut zan in, a ci hi. Tua ahih ciangin Moses in vantung lamah a khut zang a, Egypt leitang tung khempeuh ni thum sung khuamial bikbek hi. Ni thum sung amau khat le khat kimu thei lo uh a, amau omna panin kuamah paikhia thei lo hi. Ahi hangin Israel mite in amaute tenna ah khuavak nei uh hi. Tua ciangin Faro in Moses samin, "Pai un, Topa va bia un, na tate uh zong note tawh hong pai thei ding hi. Na tuuhonte uh le na bawnghonte uh omsak lai un," a ci hi. Ahi hangin Moses in, "Topa ka Pasian uh tungah ka piak theih nadingun biakpiakna le meihal biakpiakna kote nong neihsak kul hi. Ka ganhingte uh zong kote tawh a pai kul hi. Ganno khat zong kinusia lo ding hi. Bang hang hiam cihleh Topa ka Pasian un ka biakna ding uh un tuate ka paipih ding uh hi. A mun ka tun ma tengun bang pen tawh Topa bia ding cih ka thei kei uh hi," a ci hi. Ahi hangin Topa in Faro lungsim khauhsak a, amah in amaute paisak lo hi. Tua ciangin Faro in ama kiangah, "Kei kiang panin kihemin, nang kidawmin ka maitang hong mu kik nawn kei in. Bang hang hiam cihleh ka maitang nong muh ni-in na si ding hi," a ci hi. Moses in, "Na cih bang hi ta hen, na maitang kong muh kik nawn kei ding hi," a ci hi. "Na cih bang hi ta hen, na maitang kong mu kik nawn kei ding hi," a ci hi.